Ka nam mite, phat chomkhat thu le la aphatom e akiti nungin, nisim 11 February 2026 ni in, athah ben Litan gamkai a boina ana soh kit tan ahi. Thulhut kimu dungjuia chu Litan gamkai a um Kuki Thawai kho a kona lou kon ho chu NSCN-IM ho le Tangkhul hon ana kap uvin, hitichun lou kon ho chu thalgin jal a kona chun ana kicha uvin, gamlah ho ana kisel uvin, chuteng le Thawai khosung mi ho thalgin ja ho jong chu ana sulung ding lau lheh jeng uvin, atamjo chun gamlah lang ana del uvin, ami takip chu ana kisel soh kei jeng uvin ahi. Hitia thal ho agin gin phat na chun, meichang ginna mun, meipum ginna mun lang ho chu ana del uvin ahi. Hiche ho kah lah a chun, jingkah langa tui seba che ho chu. Nom e. Tuibul langa cement nel di. Kipato e. Tui simna re, tui simna re. Sangkai pasa kapo ni ji. Amaho lah a mi amat ho khat, Letginthang Haokip chu Tangkhul ho chun ana man uvin, voh atan ana vo uvin, akeng jong meithal a ana kappeh uvin. Ahin ama chu vangphat umtah in ahung jamdoh in, ama hi Thawai Kuki kho a cheng ahin. Ama ahung jamdoh jouva chun, adinmun chu ave uvin ahile, jethei dinmun a aumlou phat chun, hilai alhanga KSO ho chun apui uvin Saikul CHC mun chu ana lhut tauvin ahi. Saikul KSO ho toh kitho in X-ray jong ana lauvin, X-ray alah nauva chun akapnau meichang lijen chu atahsa chunga ana um ana mudoh uvin ahi. Chule Tangkhul hon avoh nau jong chu athoh lel lheh in, akhut gu abong in, akenga meichang li aum den in, Kangpokpi Mission Hospital ana lhut tauvin, hilai mun a chun operation jong ana bol tauvin ahi. Hitia loubol ho ahin kap jeh u chun, eiho lang VV ho adel uvin, amasang uva chu drone akilha uva, lampi achena diu chu clear abol peh u, ti chu asuhtheng peh uva, machal ji ahiu chu ahiuvin. A drone u jong chu NSCN-IM hon ahin kaplhah peh kit tauvin. Hitia chu anai phei phei u le, lamlhung mun thum lang jen a hi ambush ana tou kit uvin. Sachan banga khu ana chan uva, mun thum langa kona chu ana kap jeng u ahin. Ahinla, vangphat umtah chun, eiho lang VV ho chu khatcha jong ana kisukha pouvin ahi. Lai mun hi U Keng ne ho jong Sunday ana pan u. Lai ambush ana tou uva. Keiho lai lampi a kon kijo. Ana kijo lou in kap phat uva ka kipat peh u. Lai lah dung hai to. Lai mu chung dung. Langa lampi a jam peh u hite. Mi banga nuisat uva, takeh keh a jam. Fa fa. Na thin chu ta na. Wan ka wan sut. Ka lhu man chu ken. Tangkhul milong ho hitia ahung kou set jing u hi, agam uva kani lei bol ho, police hon agavat got u le, phat sot tah chu ana kiboi uvin. ꯁꯤꯗꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯁꯥꯏꯠꯅꯦ, ꯁꯤꯗꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯁꯥꯏꯠꯅꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯆꯠꯂꯣ, ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯧꯑꯣ꯫ ꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯅꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯣ꯫ This is Ukhrul district. This is Ukhrul district, okay? No, under Kangpokpi district. This is Ukhrul district. This is Sinaithei village. This is Ukhrul district. You have to know that. ꯇꯨꯔꯦꯟꯁꯤ ꯀꯥꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯅꯦ ꯁꯤ꯫ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯅꯦ꯫ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯅꯦ꯫ ꯐꯣꯟ ꯃꯨꯟꯅꯒꯅꯨ, ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯀꯣ꯫ ꯃꯨꯊꯠ ꯇꯧꯒꯅꯨꯕ꯫ ꯐꯣꯟ ꯃꯨꯟꯅꯒꯅꯨ, ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯊꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯅꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯖꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯄꯣꯄꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯛꯁꯟꯁꯦ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯛ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯃꯣꯇꯤꯡ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯟꯁꯄꯤꯔꯦꯁꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯣꯄꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯇꯦꯁꯟꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯄꯣꯄꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯛꯁꯟ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯔꯤꯔꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯔꯥ, ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯃꯨꯟꯅ ꯀꯟꯁꯔꯟ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯅ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧ꯫ ꯁꯅꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯖꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯄꯣꯄꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯛꯁꯟ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯄꯟꯕ ꯄꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯄꯣꯄꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯛꯁꯟꯗ ꯌꯥꯎꯗꯣꯏꯔꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯌꯥꯎꯗꯣꯏꯔꯥ? ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯛꯁꯟ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯇꯧꯔꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯉꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯉꯥꯏꯈꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯑꯩꯅ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯦ, ꯁꯤ ꯀꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯨꯠꯅ ꯀꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯌꯣ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯣꯄꯤ ꯌꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯄꯨ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯇꯦꯖꯤ ꯌꯦꯛꯂꯤꯕ, ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯣ, ꯑꯁꯤ ꯕꯤꯒ ꯚꯥꯏꯑꯣꯂꯦꯁꯟꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯏ ꯖꯨꯔꯤꯁꯗꯤꯛꯁꯟ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯌꯣ, wait, wait, you have to wait, you have to let me speak. ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯌꯣ, ꯉꯥꯏꯌꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯠꯀꯅꯣꯕ, ꯌꯦꯠꯀꯅꯣꯕ꯫ ꯅꯣꯏ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯁꯤ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯒꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯅꯦ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯂꯥꯟꯗꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯑꯥꯗ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯂꯥꯟꯒꯦ ꯂꯥꯟ, ꯂꯥꯟꯂꯣꯏ ꯂꯥꯟ, ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯒꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯔꯣ? ꯅꯠꯇꯦ꯫ Revenue district boundary ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ? ꯑꯁꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟꯗ ꯂꯩꯕꯅꯦ꯫ Revenue district boundary. Ukhrul ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯁꯤ꯫ ꯔꯦꯚꯦꯅ꯭ꯌꯨ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯦ, ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯔꯦꯚꯦꯅ꯭ꯌꯨ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯖꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯠ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣꯅꯦ, ꯃꯦꯖꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯠꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤ ꯇꯧꯔ, ꯇꯤꯡꯕꯤꯄꯨꯡꯒꯤ ꯇꯋꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯅꯥꯒ ꯑꯗꯨ ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯦꯝ ꯇꯧꯕꯅꯣ? ꯑꯁꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯒꯤ ꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨꯅꯣꯕꯀꯣ, ꯄꯣꯄꯤꯗꯤ ꯌꯥꯟꯁꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨ, ꯉꯥꯏꯌꯣ, ꯉꯥꯏꯌꯣ, ꯉꯥꯏꯌꯣ꯫ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯄꯣꯄꯤꯗꯤ ꯌꯥꯟꯁꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯑꯁꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯅꯦ꯫ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯟꯁꯦꯕ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯟꯁꯦ, ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯟꯁꯦ꯫ ꯌꯥꯟꯕꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯒꯤꯅꯦ, ꯃꯦꯖꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯠꯅꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯦꯖꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯠ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯣ꯫ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇ ꯇꯥꯕ ꯂꯩꯅꯤ ꯁꯤ꯫ ꯆꯦ, ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯏ Hitia hi eisan te ahi a, Tangkhul hon eiho bou kani lei bol a eingoh ngoh nau. Lhangphong tah a police hon aga vat peh got u le, akho haosa ho kitilou, ami takip chu hung uva, boina ahung sep uva, tin le ha tho a atin got u le, achalou nau social media ho a ahung viral phat na chu, kani lei bol nam ahi, mi takip in ahet diu, ahung kitahlang ding ahi chu ajumpiu, ajachatpi phat uva chu, hitia chu ajinga chu hung kou se che kit chu ahiuvin ahi. Hitia loukon ho thal akap phat uva chun, eiho VV lang hon adel uvin, phat sot tahpi chu ana kikap to uvin ahi. Hiche thilsoh ho jeh hin nam natong, nigel ngai phabep le, tachapa hon Ukhrul le Imphal kikah a lhai, Winger a hung tou passenger Tangkhul mi 21 ho chu Sangkai kho mun a chun agari u ana lamtin uvin, ana mansoh kei uvin ahi. Amahon hiche abol lona pen u hi, eiho, eimi ho, twisem a che ho, ana mat ho, chuteng le loukon ana mat ho, mi phabep um ho chu alhadoh na diuva ana bol u ahin ahi. Hiche thu toh kimat hin TNL kiti amaho social organization Tangkhul Naga Long Working Committee chun Tangkhul CSO kiloikhomna hon pungkal ni sunga Kuki hon mi mat ho alhana diuva gihna ahin nei uvin, press release ahin bol uvin ahi. Amahon aseinauva chun, tunia Sangkai khoa security force hon mitmu changa Kuki militants hon passenger milham ho tehse numei chule chapang jaona a mi 21 lang amat u chu gotsa a kikoi Naga te tupmonga hunama kibol ahi tin Working Committee in ana seiuvin ahi. Working Committee in thusoh abolna a chun, sunlaiya amat u amitmu chang uva Kuki militants hon hitobang thilse abolsah jeh uvin Central Force ho chunga tahsanna kanei tapoi atiuvin, akiman mipi ho mun akoinau akihet louna lai kipuimang le tuchana aumnau le dam le bitna um hinauvam ti akihet lou hi lungkham aum lheh e atiuvin ahi. Jingkah lama patna Kuki thingnoi hon galmanchah hoitah tah choi puma Thawai Kuki khovela um Naga kho ho abulu uva, ajeh behela mona neilou loulho ho meithal a akap u hin kijat kijatna asosah e ati kit uvin ahi. Hiche thil chu toh kisai a ahung lhung ding nidan ni sunga akiman ho state government le central government in akinthei pena ahuhdohna dingin ultimatum hi kinei ahi, iham tia suhbulhit ahilouleh hiche thu ho jeh a thilse soh ho jouse state government le central government in mona jouse kipoh ding ahi tin ana seiuvin. TNL in hiche chungthu a hi Chief Minister Y Khemchand henga Sangkai khomi milham kiman ho ana lhadohna diuvin lekhathat jong ana neiuvin ahi. Manipur Chief Minister Y Khemchand chun Ukhrul le Imphal road na kiman ho akinthei pena lhadoh ahina dingin ngenna jong ana neiyin, Litan Police Hop sung hopma Ukhrul Imphal road na kon milham kimatna ho chunga Manipur Chief Minister Y Khemchand in alungkhamna aphongin, mi mana pang hon milham ho bittah a gangthei pena ahin lhadohna diuvin temna ana neiyin, government in situation akive lhi jingin, hitobanga dan kal a chatlou ho chunga action khauhtah kila ding ahi tin jong ana seiyin ahi. Agangthei pena natohna kineina dingin senior officials ho koma thupeh akinei tai tin ana seiyin, chule chamna umna dingin CSO ho le mopohna nei hon pan alahna diuvin jong tepna ana nei kit in ahi. Alangkhat a Sangkai Village Authority ten Thawai Kuki Committee ho, Tangkhul Volunteers ho le NSCN-IM ho hidia ginmo hon ahen den nau sangtah in demna ahin neiuvin, amahon aseinauva chun Thawai Kuki kho a kona lou lhouva che ho Tangkhul Village Volunteer hon thal ahin kap jeh ho thua Sangkai Village Authority in sangtah in demna ahin neiuvin, hiche thilsoh toh kisaiyin khomi phabep akimanin tuchan hin akihen den nalai e atiuvin ahi. Chule Tangkhul Volunteers ho chun loubuh tampi jong ahal lhah uve tin jong asei kit uvin, Sangkai Village Authority in thusoh abolnauva chun Kuki mi ni tui pipe sema che jong chu Tangkhul Village Volunteer hon thal in akap uvin tuchan hin aumna lhon het ahi naipoi atiuvin, chule Thawai Kuki kho a kona mi khat jong akeng meithal in akappeh uvin, jen dingin hospital a akipa tai atiuvin ahi. Hiche thu toh kisaiyin khomi hin hen den ho dam le bitna aum diu deina in Ukhrul lampi a lhai gari ho mipi in kikhamin kihen den ho agangthei pena kilhadoh diu ngehna akinei e tin aseiuvin ahi. Khomite akihen den ho kivenna ding, bittah a hung kilhadohna diu chule akiholmo ho agangthei pena holdoh aumna dingin Sangkai Village Authority chun government le concern authority ho henga ngehna jong ana neiuvin ahi. Chule gamkai a boina asosang nalou ding, cham le bitna a aumna dingin authority hon agangthei pena natoh aneina diuvin ngehna jong ana neiuvin, hitobang hin hiche thu ma toh kisaiyin KOPTAM Kuki Hills kiti Committee on Protection for Tribal Areas in Manipur, Kuki Hills ten jong Tangkhul Naga Long, TNL ho le NSCN-IM ho dinga advisory ahin bol uvin ahi. Amahon a information le publicity wing a kona ahin sei u chu, KOPTAM in Manipur a tribal communities ho khat le khat cham le lungmon tah le khat le khat kijatu tah a chengkhom ahi ding deisahna hi kingai thupi pen ahi atiuvin. Ahin avel vel a thusoh phabep hicheng ho aso jing hi gel thupi pen chu ahi iti kit uvin ahi. Innocent khohelou Kuki kho kiblow jing, civilian thil le lo ho kisuse le kihalha jing, Kuki civilian ho kisugenthei jing le alampi u kikhapi jing, Kukite japi lamlhonga che le vale avale nauva akikum jing u adeilou nau, chuteng le Kukite ancestor land kho ho a historical land records ho suhmang le suhchavai ding kigotei jing, Ukhrul le Kamjong district ho a Kukite customary land ownership le traditional village jurisdiction ho ija kigelpeh lou le kisumang gotei tei jing ho, hiche tobang ho jeh a hi thinglhang gam hills area ho a hi thinglhang mi kikah a kivetdana le kitolouna asodoh ahi atiuvin ahi. Chukit le kijatona aumna dinga Koptam in TNL le NSCN-IM ho lamkai ahinauva ajui diu athuhil u chu Kuki civilians ho chunga a supporters ho le a sepai cadres hon kimuda kinahna thei ho, boina, ki-engbolna ho, lampi kikhahpehna ho abolsah lou diu, akikangse diu, Ukhrul le Kamjong district a Kuki mite chunga apu apao kho ho, ancestral village ho le customary land rights ho ajapeh diu, dan dungjui tah a kho boundary gamgi kihetpehna dinga recognize kibol ho le land records ho a kikum louna diuvin thuhilna jong anei uvin. Achaina keiya amaho het dinga asuhtheng nom u chu Ukhrul district le Kamjong district a Kukite gam le kho ho hi historically le kivaipohna administratively a hetpehna a document a lekha umsoh kei ahi dan atahlang uvin. Sapkangte British colonial administration a kivaihop laiya haosa kivaipohna Kuki chieftainship le kho gamgi village boundaries ho hetpehna records umsoh kei in, chule Government of India le Manipur government in jong India a chamlhat independence ahi jouvin phaten alekha documents ho achingtup uve tiuvin ana seikit uvin ahi. Alangkhat a Vaphung a Kuki VV ho panmun bunker ho Assam Rifle hon ana suhsetpeh jiuvin, Tangkhul ho chu ana sulunghang lheh uvin, sepai ho chu alampi jouse ana tinpeh uvin, ana kinahpeh uvin, amanchah u jong ana lahpeh uvin. ꯋꯥꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ bunker ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ, village guardꯀꯤ bunker ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯄꯨꯔꯝꯕꯤ ꯎꯡꯊꯪꯉꯣ, ꯄꯨꯔꯝꯕꯤ, ꯄꯨꯔꯝꯕꯤ꯫ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ village guard ron um. Bunker le tubak thang roi tuna army hung lo ani sikli u nue. Irang so mi mi bi hung thang o Puirembi. Gari pise mo. Bang khat pa tong dan. Please calm down. I would like to talk. Yeah, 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 we understand. Gari pise kama lang gari yen tano, mini mai rai no, mini ka. Pa mai rai no, bo ngai lang de. Pak chui bo. Mai thamo, mai thamo. Mai thamo. Ala, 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 le jo. अभी मिल जाएगा। अभी रुको, वेट करो। Give the cartridge. Hiche thua All Inpi Student Union in PR ahin bol uvin, AR ho chalona demna ahin nei uvin ahi. Alangkhat kitna Kesonglung kholui chu milong hon ana kap uvin, sepai ho aum jeh uvin, sepai ho toh phat sotpi ana kikap uvin, sepai gari jong ijat ham khat chu ana kap kha uvin. Hitia hi tukah lah hi hoilang hile Tangkhul ho ahi a, Ukeng ne ho amun mun a chalona hi aval behseh jing tauvin. Amun mun a jong hi training abol kit u chu ahi kit in, hiche ho thu toh kisai in KIU vin thusoh ahin bol uvin, amahon aseinauva chun, Thawai gam a eiho gam ngah ho le Tangkhul thingnoi NSCN IM ho firing anei u tuchan a boina asosang tah jeh in, akho kho a haosa hon khomite jouse lou kon hihen, gamvah hijongle ana lekou cheh diuvin temna ahin nei uvin. Amahon aseibe nauva chun, tu hi gal lai ahin, mun khat mei akah le adang jong kigingsa um cheh dingin hetsahna jong ahin nei uvin. Hiche chungchon hin alhanga lamkai hon jong mipi het dingin temna thusoh ahin nei uvin. Amahon aseinauva chun, gamsung huinun aphatapon, Manipur Naga ho lah a NSCN IM ho le atohson phabep ho hi Kukite toh ikikah uva gal khat pemdoh sah tei ding lungtup atup jing u hi anitin in muthei in aumtan. Hijeh chun jinga patna thukhoh lakhoh ahilou behseh le jinga patna Kangpokpi to Lamka, chule Lamka to Moreh kikah idamlhahna ho hi chelou dingin ikihetsah uve. Ajeh chu melmaten Lamka a detain eibol jeng thei u ahin. Hichea chu kiven khel a pha ding aumpon. Neh le chah kisuhtup utin, namgol lhang hile lamkai hon galmolna ding hem le thal kisuhtup un lang kigosa demin, lim git chan um taute, adeh deh a Kangpokpi lhanga um nam sepai hon malchamu le thingbong kisuhtup un lang melma kidinpi din kigotsan um tau hite tin thu hetsahna ahin nei uvin ahi. Hitia thu deila ho muntina ahung soh pet na hin, hilanga Thawai lang thu ho hi akle aklou ahung soh kit tan. Kuki Inpi ho le Deputy Chief Minister Nemcha Kipgen panna in akiman ho jouse Tangkhul kiman ho chu Chief Minister pa Khemchand sei dungjuia chun security ho ahin, chuteng le amani hung kivaipeina a kona chun pung 2 val langa hin Tangkhul mi 21 kiman ho chu lhadoh dingin thupeh ahin nei tauvin. Hiti chun hilai muna ho jong chun athu le la ho dinmun ho avet uva ahile, lamkai ho a kona thupeh ahi phatna chun Tangkhul kiman ho jouse jong chu ana lhadoh tauvin ahi. Chi du ai te guys, am kile tauve. Tan ho. Pachom poi, pachom poi, langa wing gal jong. Dimset na hung kal tau. Speng dimset. Eiho la kitong kha. Ama nopsa la chi deu ta. Bol hoi ve. Bol hoi ve. Bol hoi mong mong ve. Sunga Tangkhul ngan tau he. को गा रहे हैं। Guys. Kicha thou vinte. Kicha thou vinte. Ni lhung tauve, guys. Gulong an. Kichat thei dan dan ho, kichat thei dan dan ho. Jo kai ve. Awa lang ho, mo lang ho. Lang da re ho min. Lai ho tin set ve. Ei, Tangkhul ho alhadoh u. Vahing lha kibang, kibahsah diu ahitai. Nomtah in hung kikai ve. Chula khun. Inpi a alhadoh sah u ahi. Kuki Inpi hon Tangkhul ho kiman jouse. Tunia kiman ho kihen dan ho chu. Eiho mi thum manga khat police station a um a, ni tuchan geiya aumna kihelou ahivanga. Tangkhul ho hitia hi alhadoh uva, noptah a sol u ahitai. Inam sung u hi totna toh kilou tai. Athip chet tai. Akikai chai tauve, guys. Achaina lang bou kan kap man. Hitia amaho kilhadohna thu hi tulai Manipur Assembly um pet lai ahi jeh in, Assembly a jong Assembly Member MLA Govindas tutu a homtupa chun amaho kilhadohna thu ho hi Nemcha Kipgen Kangpokpi Constituency MLA nu panhatna jal ahi tin ama chu credit ana pe kit in ahi. Ahinla alangkhat a vangset umtah in twisem a che akiman teni Thengin Baite le Thangboimang Khongsai chu jingkah khovah lang jouvin amani chu alungdamsa mudoh in ana um kit tan. Hiche ho hi ingaito ahile, inampiu dinmun hi, hitichun khat lang ho, Tangkhul lang ho jouse lhadoh ana um in, eiho lang teni hi thina ana toh uvin. Hiche amanin thina atohna hon chung thu ahin, tuni Manipur Assembly anei pet uva chun, Y Khemchand, Chief Minister Manipur chun, alomman lhon hi lakh 30 peh a um ding. Amani thina thu ho hi NIA in kholchilna anei diuvin ana phongdoh in ahi. Hiche amani thina thu toh kisai in Ukhrul District a KSO President pa le General Secretary pa jong haina ana pe uvin resignation ana sep lhon in. Chuteng le Sangkhai khomun a nupi ho jong chu ana lunghang lheh jeng uvin, amahon jong angaima bangin lampi ana ting kit uvin ahi. Thawai le Sangkai a thilung khat khat kijam ta. Jan lha a, jan ni nilhum kia nute ka genthei. Kuki Inpi hon nom ta. Ai a sao damsel a nani lhadoh hin. Tu hin namit dimset in kive uvin lang. Hoilai tah hi nahiu ham, lamkai di nahi nau. Lamkai chavei, lamkai namse nahiu chu me nangho tabang ho hi. Chu tabang hi kon naja diu ham numei chapang in jong. Ve tau naja uva chan lou le numei nai tai pan kala uva jan ni nilhum kia. Numei ho pan la naja la mi chu jat kiman a. Ahivanga amaho langin mi ni tha u. Mi khat jong akeng a thal chang ijat lut ham, namin u hahsoh kei, namu soh kei diu. Tuni a tai katha pan la kit u. Tuni lamkai a hat hat hung tau, nangho jong naki thilung kijam masa di chu nangho chunga kihet tau. Athi teni u thilung jong naneh diu chu. Neh dinga, Tangkhul lang ho chu damsel a nalhadoh uva, tua eiho lang thi teni thilung hi naneh diu chu. Hiche thilsoh chungchang a hin Kuki Organization for Human Rights, KOHUR in jong demna sangtah in ahin nei uvin, chukit le Kuki Inpi Manipur in jong thusoh ahin bol kit uvin ahi. Kuki Inpi Manipur hon aseinauva chu amahon hetsahna le taona thusoh ahin bol uvin, gam le nam, gal le tol dinmun hahsatah a idou jing lai uva, it umtah sopi Late Thenkhogin Baite chule sopi Late Thangboimang Lunkim in eidalhah nauva chunga Kuki Inpi in lunghemna sangpen ahung kiphongin, Hitobang ichung uva nuisatna le dodalna natohna neiho chunga lungdamna umlou ding, sei le toh chepi jing ding ahi. Hitalhonin Kuki Inpi in tuni jinglama kipan emergency cabinet meeting ana kineiyin, thusoh chungchanga puhnatna sangtah pumin lunggil tah le gelkhomna ana kineiyin ahi. Hitalhon chun Tangkhul ho le eiho kah a chamna umna dinga kinoptona Tangkhul Naga Long Working Committee, TNLWC toh ana kinei ho suhkeh a um jing deilouna le demna sangpen akiphongin, TNLWC le Ministry of Home Affairs, Government of India in hitobang Kukite nuisatna a natong ho hi 48 hours sunga koi ahi aphondoh ding, NIA khutna apelut dingin jong thuchaina ana kipen ahi. Hitalhonin Kuki Inpi Cabinet in Ministry of Home Affairs, Government of India koma jong Charter of Demands ana kithotnin, molso a umna dingin nam mipi in pan lakhom cheh dingin ngehna jong ahin neiuvin ahi. Hiche chungthu ahin CoTU in jong thusoh ahin bol uvin, State Government in pungkal 48 sunga mopohna neiho, mithat ho matdohna umlouva ahile, tin ultimatum ahin peuvin ahi. Ahin alangkhat a Indigenous People Forum Manipur kiti ho, IPFM ho chun, amaho hi Asang Kesar lamkaina noiya organization ahiuvin, amahon asei u hi, Manipur government in sum le pai apenau, ex gratia apenau ho le, chukit le NIA hon amani thina chungthu a state government in kholna aneina diuva apehdohna thu a anungle ladoh kit diuvin thusoh ahin bol kit uvin ahi. Chukit le Tangkhul kiloikhomna hon Sangkai kho hon khomun adalhahna diuvin quit notice ti chu ultimatum notice khat ahin sodoh uvin, Sangkai kho hi Kuki ho akhocheng hon hilai muna kona akichondoh gang diuvin quit notice ahin peuvin ahi. Tuni isopi teni u long ho chu nilhah langin a inmun ahung lhung uvin, hiti hin jinglam le vui thei ding dinmun a ahung um tan, hiche ho hi ingaito ahile, inam sung hi hitia thu le la umchan hi ivetna ahile chun, popular government hung um a pat a hi Ukeng nei ho hin mun jouse a hitia hi indou uva kichepna a inei u ahitan. Ahinla government in jong imacha jong angaito pon, eiho langa hi eipanpi u jong koi jong aumpon. Government formation a la ipang kit uvin, tua hi government form a eiho adeh deh a Kuki Zo chate mi thum lang ajao uva pat a hi eiho lang hi thupha himhim jong itoh lou u ahitai ti chu nam mipite koma isei nom u hintin. Popular government kisem a pat a hi thilpha tugei a hi itoh imacha um hih laiyin, jani vela thusoh ho, hiche Sangkai lang thusoh ho dinmun ho jong hi ivetna ahile chun, eihon amaho imat ho jouse ilhadoh peh uvin dam le bit in, ahin eiho lang kiman ho hiti hin eina thapeh uvin, nampi cheng lungna tah a i um sung uvin jong state government in lakh 30 apeh uva NIA koma hitia hi a case u investigation abol diuva apehdoh u ji ahi jengin, eiho lang politician ho ahi a, chuteng le CSO organization inei cha sunsun ho van jong PR abol uva kichai jing nam chu ihiuvin, idinmun ho hi ivet uva ahile, mipi cheng phachakheicha ikilungto uva ikingailu thah kit uva, lhat mei a gal hung kipatna, phai sunga patna hung jamdohna ho, nampi ikilungtona ho, thakhat a ina dinna ho jouse chu geldoh kit u hitin, thakhat a dinkhom kit ding bou hite ti chu achaina a ikitem nomnau hisah u hitin, tuni a dingin hichan hi hisah u hitin, hichan hin chaita hitiuve.